Me 5 an preski terminen, Seselwa in pli mizer ki avan, parfwa zot bezwen zis dinen, pa dezennen. Pep Seselwa, bonswar. Ozordi en gran plezir pour mwan entrodwir zot avek mon kandida vis prezidansyel, Msye Peter Roselli. Mon tre ere ki Msye Roselli pe debout akote de mwan dan sa eleksyon, pour plizyer rezon. Parmi lekel se lefe ki Msye Roselli i en zonm avek bokou lentegrite. Dan son lavi prive e son lavi profesyonnel, Msye Roselli in touzour prouve pour dir i en zonm onnet e en zonm drwat, ki en kalifikasyon neseser pour form par dan en gouvernman linite nasyonal. Apard sa, Msye Roselli i osi en zonm kalifye e en zonm avek leksperyans. I kalifye dan domenn kontabilite, taks, finans, administrasyon e management. Avek Msye Roselli, nou'n analiz tou problenm ki nou pe fer fas avek ozordi dan Sesel. Ansanm, nou'n diskit bann meyer solisyon e mezir ki nou bezwen enplimante pour kapab rezoud sa bann problenm pour benefis tou nou sitwayen. Parmi lekel i annan problenm drog ki pe ravaz nou pei, problenm lazenes, e la mon pou pas laparol avek Msye Roselli pour li koz lo kestyon drog e osi lo devlopman e epanouisman nou lazenes. Msye Roselli. Ser pep Seselwa, bonswar. Ozordi mon pe vin koz lo de topik ki vreman enportan pour nou pei. Se ladrog e lazenes avek lantreprenarya. Konmansman nou pou koz lo drog. Zonm pa sipoze entoksikate son lekor. E si nou get dan nou sosyete ozordi, i annan bokou nou ki pa pou aksepte, i pa pou anvi vwar son zanfan pe viv dan en pei ki ranpli avek eroin. Pour mwan, eroin i en dyab ki posed soul en imen, ki antre anndan ou e i posed ou, e li ki deside ki pou fer avek ou. Alors, nou, nou annan lasolisyon pour sa sitiasyon ki nou ladan. Mon konnen i annan en kantite paran, i annan en kantite fanmir ki pe soufer avek sa sitiasyon. I annan ki pe soufer an silans, i annan ki form bann lasosyasyon pour sey donn sipor. Me an dot mo, dan en lot fason, nou war Leta pe kriminaliz sa bann dimoun ki pe servi eroin. Si nou get byen, i annan en rapor ki UNODC ki pa ankor fer sorti, ki'n fini prepare, ki dir ki Leta i sipoze dekriminaliz drog. Nou pa kapab pini en dimoun ki'n ganny enfiltre avek en dyab dan son lekor. Eski nou pou pran sa bann dimoun ki'n ganny afekte avek eroin, nou pou anvoy zot dan prizon? Eski ler nou pou vwar en dimoun ki pe servi eroin, ki pe asize obor semen, ki pe kik, nou pou dir get sa fanm oubyen sa zonm lapoud? So pour mwan, eroin i en maladi nasyonal. E maladi ou pa tret dan prizon. Maladi nou bezwen tret li avek bann ekspertiz e bann mwayen medikal. Nou bezwen ranforsi nou bann lenstitisyon. Nou bezwen get bann NGOs parey CARE. Nou bezwen donn li plis sipor. Akoz zis medikalman ou pa pou kapab sonny en dimoun ki depan lo eroin. Nou mazin byen, bann paran ki pe soufer, ler nou war en zenn pe fouy dan bin pour manz dan bin, i fer lapenn. Nou bezwen et konpasyonnet avek sa sitiasyon. I fer lapenn akoz sa paran i konnen son zanfan pa'n ne pour vin en voler. I vole akoz i annan en dyab anndan li ki dir li in ariv ler pour ou pran ou doz. I fer lapenn, pep Seselwa. Nou pa kapab kontrol en bef par pas deryer li pour tyonbo nenport bout ki avek li deryer li. Pour nou kontrol en bef, se nou bezwen vin devan li, swa dan son nennen, oubyen ratrap son korn pour ou kapab kontrol li. Pour mwan, louvraz ki lapolis pe fer pour konbat drog i vreman enportan. Me nou bezwen reget son sitiasyon, son stratezi. Get bann pwen antre kot eroin i antre dan pei pour nou deal avek. Nou pa pou kapab vin lo semen pour vwar en dimoun ki annan en maladi avek li, avek son .5 dan son lanmen, pour nou met li dan kaso apre kondann li pour .5. I malad. Sa dimoun i malad, fodre nou konpran. Sa ki lo eroin i malad. Ankor enn fwa mon dir, eroin i en malad nasyonal ki fodre nou tyonbo li par son korn e nou deal avek. Trwazyenmman, nou bezwen edik sa lot zenerasyon ki pa ankor met sa ki apel eroin dan son labous. Nou bezwen edik sa popilasyon, akoz si nou edik byen nou popilasyon, si en dimoun ti annan ledikasyon lo kisisa eroin, ki lefe i annan leroin, parey Angle i dir ou, it's the poor man's drug. I pou fer ou mizer, ou pou vann tou sa ki ou annan, tou sa ki ou kontan ou pou vann. Nou bezwen deal ek sa sitiasyon dan en fason tretman. Alors pour nou, nou pe mazin ranforsi bann NGO, met plis larzan e devlop bann sant pour tret bann ki lo eroin. Si ou ganny atrape avek ou .5 dan semen, mon krwar ou bezwen ganny met dan en sant, non pa dan en kaso, non pa dan en prizon. Alor sa i nou proposal ki finalman nou bezwen lafors divin pour ed nou. La kot ka i antre. Nou pa kapab zis servi latizann pour tret zot, bann substitute eroin pour tret zot. Nou bezwen en konviksyon, en lafors divin ki anndan nou, kot nou bezwen lenterferans Bondye dan nou lavi pour nou kapab sov nou popilasyon. Akoz en zour Sesel, nou pou napa lafors travayer. Nou pou napa sa bann zonm for ki ti pe tir ton lo bato dan lespas en zour. Frer pep Seselwa, annou analiz sa sours e komansman lorizin sa sitiasyon eroin Sesel. Ler nou pou get sa biznes li menm dan en konteks biznes, i en gro biznes. I anmenn en kantite larzan. Sa bann dimoun ki pe trade dan sa biznes pe fer en kantite larzan. Dan lemonn antye in fer sorti ki bokou sa bann boug i annan politisyen dan zot lanmen. Bokou dimoun in ganny aste avek sa bann ki nou apel Escobar. Akoz sa non Escobar? Akoz pa en lot non? Eski zis en gimmick pour nou servi sa mo Escobar? Ler nou atrap Escobar, ki nou fer avek li? Premyerman, nou gete si i ek nou, oubyen i pa ek nou. Si i pa ek nou, pini li, parey zot ti dir avek Zezi Kri. Krisifye li, me si i ek nou, annou larg li. So, si nou le pran sa sitiasyon an men, mon krwar lotorite, lafors ki responsab pour konbat drog, pa ti sipoze lo semen dan bann street, lo bann ghetto. Zot ti sipoze pe deal lo tou nou bann entry point. Sesel, nou teritwar i difisil pour kontrole akoz nou antoure ek lanmer. Nou annan 1.1 milyon met kare pour nou veye. Si nou met lanfaz lo airport, nou met lisyen, nou met tou sort sistenm pour detekte drog, dimoun pou servi en lot fason pour vin avek. I pou al par delo sale. Nanzour i menm kapab vin par son avyon larg dan parasit. Eski nou pare pour deal ek sa? So pour mwan sa bann lafors ti sipoze pe focus zot latansyon, focus nou resours dan kot sa sours i vini, non pa lo ghetto. non pa pe tay deryer sa bann boug ki pe kick dan tou kwen semen. Bann ki pa ankor ganny en fix bomaten, nou pa kapab get zot konman sa sitiasyon en menas. Zot in fini vin en viktim. Zot in fini vin viktim sosyete. Zot in vin viktim zot fanmir. Eski enn antre nou, nou bann leaders politik, in deza met sa soulye ki sa bann paran pe pas ladan? Zot konnen kot en paran, kot i dir mwan, mon boy, ler mon ganny mon sekirite sosyal tou le mwan, mon bezwen pran, met dan mon pantalon. Pangar mon garson, i ava pran mon larzan, akoz ler in anvi son eroin, i pran tou keksoz. Me alors, mon pe demann tou sa bann dimoun ki nou dir bann boug lapoud, bann fanm lapoud, pour annan sa konpasyon. En konpasyon avek zot lekor. Zot menm zot pa pou kapab fer li. E la kot nou bezwen lentervansyon profesyonnel pour nou detri sa sistenm. E fason pour detri sa sistenm, se pour sonny zot. Ankor mon pou repete, eroin i en maladi nasyonal, parey kanser, i parey sida. Fodre nou donn li full latansyon. Fodre nou tret nou bann dimoun. En dimoun ki ganny sida, nou pa pran li met li izolasyon lo en zil. Me akoz nou pran en dimoun ki lo eroin, nou met li dan en prizon? Nou teroriz zot. Mon annan zanmi ki mon'n grandi avek, ki ozordi i war li lo bann zil parey Marie-Louise. Ler zot bann fanmir koze, i rakont ou, zot pe soufer laba, zot pe ganny abriti. Eski sa i dan fason normal pour nou deal ek sa sitiasyon? Ebyen nou menm nou pa konnen ki nou pou fer, nou pran zot, nou met zot lo en zil parey Marie-Louise. Nou abriti zot. Ki nou pe kree? Nou pa pe kree ekstremis? Nou pa pe kree kalite ekstremis Sesel? Demen sa bann dimoun i sorti Marie-Louise, zot pou annan amertim anndan zot, zot pou annan laenn, zot pou annan laraz anndan zot. E ler zot pou vin lo semen, zot pou viv dan en fason danzere. Nou pa pou kapab les sa sitiasyon arive. Nou pa kapab deal mal pour mal. Alors, mon demann bann dimoun, bann paran, pour annan pasyans ki nou, en gouvernman linite nasyonal, pou come up avek the right solution pour deal ek sa sitiasyon eroin dan Sesel. Mentnan, mon pou pran en lot topik pour mon koz lo la, se lazenes avek pti antrepriz. Lazenes Seselwa, sirtou i annan en tim ki'n ganny label konman first time voters. Mon napa bokou pour dir zot. Se pa zanmen les en zonm fouy en trou pour ou antre ladan. Fouy ou prop trou ou menm. Demen, ler ou'n dan trou, ou pa santi ou konfortab, ou ava sorti ou menm e ou ava dir, "C'est ma faute, c'est ma faute, c'est ma très grande faute." Pa les dimoun anbet zot, label zot konman first time voters. Be apre ki ou'n vot premye fwa, dezyenm fwa ki mannyer ou pou ganny apele? Ou pou'n pli gran dan ou lespri. Alors bann zenn, ler ou zenn, ou ganny enfliyanse. Pa les zot ganny enfliyanse. Pa les zot ganny enfliyanse ek bann promes. Bann promes ki'n dir ou anrezistre dan JJ Spirit, demen ou a ganny en loan. Demen i vini, apredmen i vini, apredmen, si lapredmen i vini, zanmen loan i vini. E ler ou vin kot zot, ki zot dir ou? Se ou bezwen al fer en pti louvraz volonter. Lazenes Seselwa, sa sete zot drwa. Pa les personn anbet zot. Sete ou drwa. Mon napa plis pour mon dir zot lo lazenes. Sa ki'n byen fer, nou ava kontinyen soutenir. Me i annan ankor en kantite. Me i regretab pour zot, les zot ganny anbete avek plizyer dimoun. Fouy ou trou ou menm. Antre dan ou trou ou menm. Pa les en dimoun fouy ou trou. Me mon pa pou kapab terminen san koz lo enn mon pasyon. Mon pasyon se donn lezel mon bann dimoun pour anvole. Parey Angle i dir, the sky is the limit. Loportinite pti biznes fer biznes Sesel i en kantite. Me eski nou on the right foot? Ler nou dir ki statistik i dir nou'n donn de milyon e de milyon larzan pti biznes konman loan. Fer atansyon. Son non i apel loan. Eski nou pou andet nou lekor, sirtou ler ou ankor en zenn? En zenn, pour mwan, i sipoze dan lanplwa, pe ganny leksperyans. Nou, nou donn li biznes pour fer. I inik dan lemonn. Mon satisfe sa, mwan, mon oke ek sa. Me nou merit fer atansyon. En zenn ki pa ankor kapab kree en collateral, i pa kapab provide sekirite, ou pe donn li en det lo son lavi. Statistik pour dir, Sesel, nou dan full employment. Nou annan 2000 zenn ki'n antre dan pti biznes. Me 2000 zenn ki'n pran det. Ou pran det pour konmanse. Mon pa dir i enposib, i posib pour ou bouze. Me annou fer atansyon osi, si nou analiz byen sa bann loan. Ki loan in donn nou, nou apel sa start-up, pour konmanse. Annou pran en dimoun ki koud, nou donn li en loan pour li aste son masin, pour li pey latab, pour li koup son latwal lo la. Me apre, nou war li struggle. Akoz nou pa'n analiz byen. Sa zis sa masin, i pa bezwen zis sa masin ou. Kot ou pou ganny larzan pour aste latwal? Kot ou pou ganny larzan pour aste difil? So, nou bezwen reget sa sitiasyon. Ler mon dir nou on the wrong foot, mon pa pe dir i konpletman mal, me i mank en kantite keksoz, e nou bezwen the right person in the right job. Nou bezwen donn pti biznes working capital pour li kapab aste materyo pour li fer travay. Ou pa donn li langar, ou pa donn li masin, ou pa donn li chainsaw, me i napa larzan pour aste fuel pour met dan chainsaw. Alors, mon pe dir ek bann pti biznes, fer atansyon osi. Fer atansyon akoz ou'n ganny label ankor konman pti biznes. Sanmenm sa mo ki danzere ladan. Ou pou toultan reste tipti. I annan dimoun pe fer ou krwar ou pou bezwen reste tipti. Ou pou toultan tipti. Me i annan en tim ki li, i pe ganny tou gro bout. Li ki pe manz tou cherries lo gato. Tim les copains et les coquins. The connect and the unconnected Sesel. Si ou pa konekte, ou pa pou ganny fasilite. En sitiasyon ki enn fwa pour tou nou merit met en fren avek e elimin li dan nou sosyete. Pour bann businessmen ki'n struggle over the years, ki dernyerman en dimoun i servi tou sa mizer ki ou'n pase, tou ou negativite, bann soufrans ki ou pe pase, pour li dir ou, be oke, ozordi mon ava ed ou. Ozordi ou bezwen donn mwan sa sipor, mon ava ed ou. Mazin demen. Ozordi taks i desann. En gouvernman responsab demen i bezwen taks pour fer sa pei marse. I pa pou kapab al met dan bann zannimo lo laferm. I bezwen met lo nou imen. So nou bezwen fer atansyon konman en businessman. Pa les en sistenm fer ou krwar ki ou drwa i en faver e ki ou bezwen vin tonm azenou devan zot pour ou ganny ou drwa. Nou sipoze en pep lib. Alors bann pti businessman, i annan en kantite zot ki mon'n deal avek dan mon lavi, dan mon karyer profesyonnel, ki mon'n ed zot, ki mon'n ekout zot, ki zot in met zot problenm devan mwan, ki mwan personnelman mon pa'n kapab adrese. Mon napa sa sipor, mon pa'n ganny ekoute. Si mon fer tapaz, mon ganny pini. Mon pe dir zot, donn mwan sa sipor, donn Msye Boullé sa sipor, kot nou kapab fer keksoz arive. In ariv en tan Sesel kot bokou dimoun i fer ou krwar ki sa ki pour ou, ou bezwen vin mandyan. Ki kantite dimoun, i annan en pti group dan Sesel. Mon kapab dir dan Parti Lepep li menm, ler mon analiz li, i parey bann let alfabet. I annan tim ki dan ABCD, e i annan tim ki anba laba dan XYZ. Prezan, si ou pa dan Parti Lepep, ou pa ni en konsonann ni en vwayel, ou en nanryen ditou dan ou pei. Me selman nou tou nou pe travay dan sa pei pour nou kontribye dan menm kof, nou fer menm depans. Parey en zenn ler i vini, i dir mwan koumsa, en zofisye dan gouvernman in dir li, pa bliye, se Parti Lepep ki'n fer ou ganny tou sa sertifika, sa kalifikasyon. E mon larepons i senp. Wi, pei ti merit provide ledikasyon pour ou. Me lekel ki ti prepar ou tesis? Lekel ki ti fer ou legzanmen? Lekel ki ti pa dormi aswar pour study, pour fer ou legzanmen? Ce n'était pas Parti Lepep. Sete ou menm. Ankor, mon pe demann bann zenn profesyonnel dan gouvernman, bann direkter zeneral, ensidswit. Mazinen ki gouvernman linite nasyonal pa pe vin pous personn. Nou bezwen profesyonnel, me nou bezwen sanz latitid pour nou think parey en profesyonnel, act parey en profesyonnel. Pa krwar ler en desizyon nou merit dir non, nou pa kapab dir non, akoz nou krwar i pou fer ankoler nou master. Ou pe detri ou master ler ou konnen keksoz i merit dir non, ou dir li wi. Osi, nou bezwen deal ek bann sitiasyon kot nou pe war bann faver, bann lenzistis, kot en sef dan gouvernman li kapab fer en biznes dan sa departman ki pe ansarz. Me enn son travayer ki junior, ou pou dir li conflict of interest. I mal. I annan en kantite zot, zot konn byen lekel, ki pe servi zot pozisyon, ki pe servi zot pozisyon konman CEO, direkter, direkter zeneral dan gouvernman, pour zot anbeli zot lekor. Fer biznes par kote, apre vin vann ek sa menm lorganizasyon. Involve nou fanmir ladan. Nepotism i ronze dan Sesel. En pti tim, pa plis ki 200 dimoun, ki pe network ek kanmarad, ki pe servi inside information. Ler gouvernman pe diskit en polisi, i ale dir ek son zwer laba, zwer, aste ou de JCB, met pare, nou pran en kontra la pou al kas later. Mon a donn ou en deal lo la. Sa, sanmenm sa ki detri mon vibe. Sanmenm sa ki fer mon fay. Sanmenm sa ki zet mwan lo mon zenou. Ler mon war sa gato nasyonal ki nou ti pe kwi depi 1977. Mwan mon ankor pe kas dibwa, pe met anba four, be zot pe pas deryer, pe manz tou rezen, pe pran icing, pe al avek. Gato pe manz antre dalon. Mersi bokou e bonswar. Me 5 an preski terminen, Seselwa in pli mizer ki avan, parfwa zot bezwen zis dinen, pa dezennen.